Hola a todos, sean bienvenidos a este video. En esta oportunidad vamos a realizar la auscultación cardíaca y a controlar los pulsos periféricos. Acompáñenme. Señorita, muy buenas tardes. En esta oportunidad vamos a realizarle la auscultación cardíaca. Para ello necesito su colaboración. Muy bien, empezamos por el foco aórtico. Se localiza en el segundo espacio intercostal derecho junto al borde esternal. En esta zona se auscultan principalmente los sonidos relacionados con la válvula aórtica. Seguimos con el foco pulmonar. Se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo junto al borde esternal. Permite valorar los sonidos provenientes de la válvula pulmonar. Continuamos con el foco accesorio. Se ubica en el tercer espacio intercostal izquierdo, próximo al borde esternal. Este foco facilita la audición de sonidos originados en las válvulas aórticas y pulmonar. Pasamos al foco tricúspide, localizado en el cuarto o quinto espacio intercostal izquierdo, cerca del borde esternal. En este punto se evalúan los sonidos de la válvula tricúspide. Finalmente pasamos al foco mitral. Se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo sobre la línea medio clavicular. Permite auscultar con mayor claridad los sonidos producidos por la válvula mitral. Muy bien, ahora vamos a controlar los pulsos periféricos. Muy bien, iniciamos con el pulso radial, que se encuentra localizado en la muñeca en el lado del pulgar. Vamos a utilizar nuestro reloj segundero y vamos a controlar por 1 minuto. Luego pasamos al pulso braquial, ubicado en la cara interior del brazo por encima del pliegue del codo. De igual manera vamos a controlar por 1 minuto. Seguidamente evaluamos el pulso carotideo, localizado a cada lado del cuello. Lo hacemos de igual manera por 1 minuto con nuestro reloj segundero. Muy bien, ahora pedimos a nuestro paciente que se acueste de cúbito dorsal. Muy bien, vamos a palpar el pulso femoral ubicado en la región inguinal o ingle. De igual manera lo vamos a controlar por 1 minuto con la ayuda de nuestro reloj segundero. Perfecto, pedimos a nuestra paciente que se ubique de cúbito ventral para continuar con la palpación del pulso popliteo localizado detrás de la rodilla. De igual manera lo hacemos por 1 minuto controlando con nuestro reloj segundero. Muy bien, pedimos nuevamente al paciente que se ponga en cúbito dorsal para poder palpar el pulso tibial posterior ubicado detrás del maléolo interno del tobillo. Lo hacemos por 1 minuto controlando con nuestro reloj segundero. Finalmente, valoramos el pulso pedio localizado en la parte superior del pie. De igual manera, lo controlamos por 1 minuto con la ayuda de nuestro reloj segundero. Muchas gracias por ver este video. Esto fue todo sobre la auscultación cardíaca y el control de los pulsos periféricos. Gracias.